يروح الحال المغرب بالمجلس ورجع السعد يوغال واسمنا يا عربي قد فرحة ولا لا يسر خسكن بالله ولا الافتخار. Karim Tizouillard est né le 2 mars 1963 à Talatazer, un village niché dans la commune d'Iloula Oumalou, dans la région de Tizi Ouzou, en Kabylie, Algérie. Très jeune, il baigne dans une atmosphère imprégnée de traditions orales, de chants ancestraux, de poésie amazie et de musique populaire qui éveille en lui une sensibilité artistique profonde. Son premier contact avec la musique se fait à travers la flûte et la mandole, instruments emblématiques de la musique kabyle. Mais c'est sa voix poignante et sincère, porteuse de douleur et de dignité, qui marquera les esprits. En quête de reconnaissance, il s'installe en France, comme beaucoup d'artistes kabyles de sa génération, où il entame une carrière professionnelle au sein de la diaspora. ولا غضيني روح الحال اي الوقفي بدل في خليس اي بدل في خليس اي غصب في خليس اي رجيل سعداد يغال اي رجيل سعداد يغال او سنن دا يا رقيق فيه والغذاين يروح الحال المغرب بالمجلس ورجع السعد يوغال واسمنا يا عربي رفيق والغذاين يروح الحال المغرب بالمجلس ورجع السعد يوغال واسمنا يا عربي رفيق. مكتوب يا عصان يكسيينا وايف غير في دولة سروي المحان يحسن يدي هايوثي المكتوب يا عصان يكسيينا وايف غير في دولة سروي المحان يحسن يدي القوة من قفران سوى ذا غد كثير ولا يسبق ديني غسان ولا زاد ولا تسعير ولا غدايني اروح لحالك الوحدي بالمجلس وجي السعد بالقران واسمنا يا ربي كرهني مدن والصريغ ذا شو سنخدمه صبح لا عشا بقى كافن وثن عليه وثن ظليمه هاي ما كرهني مدن والصريغ ذا شو سنخدمه صبح لا عشا بقى زمان وثن عليه وثن ظليمه
parcours musical marqué par l'émotion et l'engagement. Karim Tizouillar devient célèbre en rejoignant le groupe Izanzaran, puis Itran, avec lesquels il compose et interprète des chansons qui allient mélancolie et espoir. Il se distingue par une musique intimiste, des textes profonds et une capacité unique à évoquer la nostalgie de la terre natale, la souffrance de l'exil, l'amour, la révolte et la condition humaine. Son style oscille entre la chanson engagée, la musique d'amour poétique, et les mélodies folkloriques kabyles modernes. Il a su rester fidèle à la musicalité traditionnelle tout en innovant dans les arrangements, mêlant instruments acoustiques et touches modernes. Chansons emblématiques. Parmi ses titres les plus célèbres, on retient Et Agma, Terry, Abri Denlek, Le chemin de la vérité, Tamour Tiwe, Ma patrie. Ces chansons résonnent encore aujourd'hui dans les chœurs kabyles, aussi bien en Algérie que dans la diaspora. سكن ذلك ولا اتخاذ صيغة سعد سنولك كل والسينا يسمع أمسون تفكر داين صيغ يسعد خامس يزدا أرجوي تسقط قلوي غصب لا من بعدها
Karim Tizouillard s'est éteint le 28 mai 2023 à l'âge de 60 ans, après avoir lutté de longues années contre la maladie. Sa mort a provoqué une vive émotion dans toute la Kabylie et au sein de la diaspora. Artistes, journalistes, militants et anonymes lui ont rendu hommage sur les réseaux sociaux, dans des concerts, et à travers des documentaires. Une figure centrale du patrimoine kabyle. Karim Tizouillard occupe une place particulière dans la culture kabyle. Il appartient à cette génération d'artistes qui, à travers leur art, ont permis à la langue amazie de survivre, de s'exprimer et de s'épanouir malgré la marginalisation. Il a su conjuguer identité et modernité, poésie et lucidité, incarnant la douleur d'un peuple blessé mais jamais vaincu. Ses chansons ont nourri la mémoire collective et participé à l'affirmation culturelle des jeunes générations kabyles, en Algérie comme en exil. كتير غسان مزوفي منام فرحة غزلي غشحان حلو ذنوني ترضع كتير كثير غسل غسوفي بسام أتتوالي غلوخ وراسي أتمني نحب صغورة دوان أتمني نحب الصغورة دوغان عاد تغني راسكني روحي لحال عاد تغني راسكني فوز لحال وحدي وحديث الحي وحدي وحديث زلاي وحدي وحديث الجاي وحدي وحديث الحي وحدي وحديث زلاي وحدي وحديث الجاي الزهراء ورد الخيال الطفاري ينزل عرقنا الشعال الحوري منساني ورد الخيال متسوغي يسمي تمدد الحالة ولينا تخسر الشفي غمازل وثتي غراسني الشفي غمازل وثتي غراسني عاد اسمي كثير سوي ما يفنى العمر عاد اسمي كثير سوي ما شدنا غزل وحدي وحديث الحي وحدي وحديث زلاي وحدي وحديث الجاي وحدي وحديث الحي وحدي وحديث زلاي وحدي وحديث الجاي الزهراء